Ketenat eksais kejelah hakejan mit sengiu blay kelahir kenra ya kicakas nakiat bean Haripoi district pada obat ya kewe kicakas nakiat bean ke badan Hashelong bypass hajan ke Umyam. Kini kejing kenra kedai gula penlong halor kejing bha u commissioner ketenat eksais dan kejing sam jing tip jong ketenat eksais na Assam. Ya kejing kenra la penlong haki artli kicaka bala suba badan kini kicakas nakiat bean. Hindrai la yo ban batang ya kewe ke badan Hashelong bypass marjan ke Umyam. Kawai pat kecaka kedai kebadan ha industrial complex Umyam hindrai hakani kecaka om shimna lap AA Satya. Kipulit excise kila kurup no yakani kecaka shnakiat bean bat kurup ru yeshibun kitiar kitar bapinun kam hakaban shnai kakiat. Kini kejing kenra kelawan jia hadin kejing syabat kawai ketrok AS iwe AC kendai iwe saw hakana para kebekit ikikiat basna bean kibapinmi na kecaka badan Hashelong bypass. Habakran cikilat patai kubor hakasni baar, superintendent ketenat excise Naribhoi, ba RC Lingdo ulapintip ketenat kelayo ben kurup bun kitiar, kintup ki kor bapinan kam, kum ki blending tax, storage tank, capping machine, production line, ki flavoring but coloring agent, nolor ki hologram, basna thok jong ka Assam bat Meghalaya. Uyat hu bahagan nga jing kanra layo ben kurup ikikiat pala depsna, bakintup na du ka OC Blue, Royal Stack but McDowell's No. 1 kabakot syaka arpulai hajar bilar. Nalor kata layo kurup ru ya ka label excise jong ka Meghalaya but Assam nalor ki bilar thili badru ki karton basong kiat. Uniu he ofsar upintip bakacing tokit minta kadang ya cakmat ban lap di ni ki beriu ki badan kiti hagan ka kam bian bakin sa ujor ru dake ijahar syaki pulit bakin sya pinchtam kat kum ka an. Hakasi blay menagani ka arterik kuma ko suggesting aduna mayo kajing ka na i commission excise ni national ba kadang jing pentip na yang nanti asam excise ba ki ko ini ban le ya ka joint operation te marmari na kalian jungi kum ka district excise office ina bhai ki offices jungi ban here shakni jaka ma ba ki asam excise ki umba ki don atli ki jaka ki ba ki long suspicious ba don ka illegal bottling unit. Tapi apa dengan jika kita jom ke Meghalaya excise pada Assam excise di raid atli ki jaka hab tu si kau ia po Umyam industrial complex kaba kan lap iwe ya. Jadi kata apa dia ni let sen syakwi ki jaka beran ham tu hajan kata ka bandit Shillong bypass laran roy tu ham tu hajan ni tegaran kau ke location ke balong suspicious. Jadi mengira pentip ya polis maka Umyam PS dari jingkelang ke Umyam PS ni laban syam yang tak kerja bat hapo kata kajian ke ba Shillong shna mula ni yo ni laban syam bun ki tiar kita ki bede berkejing shna bi anya ka kya kidon ki blending tanks kidon ki storage tanks nangka kidon ki cutting machines ki production line ki bla penbiang ba nangka ini yo ya ka flavoring but coloring agent hadin balawat tikna sekarang ilap ki hologram jong bot jong atli ki state ke bot jong Assam ban Meghalaya bade ki counterfeit holograms kimde ki isha nangka kidon ki finished goods ki ba ladep snack ke kiat ke bade nam tabor atli ki state Assam ban Meghalaya kum OC Blue RS bat kanika No. 1 luxury mulu malai boycott kumba atpo atusan bilori kita ki finished goods mo ke niyor ki excise levels jong boro atli ki state jong kini ki brands ba kini ki beauty shna bian hanoror kata niyor ki bilor batli ki don ki cartons ki ba lapun khelo pa ban thek ya ki bilon dala dep bottle li kiat antang yo ini ki jingtap ki caps kita ngedi tiara ki akum ke department ni layo apan si sa tu kecaka tengila persang banwa nomor bah kapot bengi kondak ya grade umdan badan syua kata kecaka dan kalian jong ke tim jong i kala persang banwa ya ka identity jong ki try jong kata kecaka ila kendu idang wasno jong ka snong nong sedia nang ta ngayo jingtip ba don wi ba beri try jong tu kecaka dia bade bagi kam nak kalian tu ke department indang ya cakmat ban investigate man dia ke jing sha jong dia kam
tak ada bengin dalap ya kita jong kata cakap buat ni aban file ya criminal case ha ko jong district and session judge nopo jungi ni yo ajing ken mengidan ko ba akusan aja tli di bilor kelada ban tap kikiat kemut ki finished goods te kata ajing bata jong ki asam excise ti nomor kasishalis ni pen kre mengi nak lihat ni idang lek inventory hadu menta ni la engage you ye technician ban dismantle ye ki production line pada ye machine repair kelang bagi yo ban kit no itu kita nak tiga jaka ban yo bu ha ko ye jaka ban no safe custody ma ban bu than te yo kawan ra yo ki le dusman mono te ya kata ka proses ni community ba menta kasni nak ban pendam no ban transport no ya baro itu ki confiscated articles sya ka jaka ka kham chlai ka jing sya kem jo ko ketrok ha po khanapara katung kedai gajing tri jong intelligence unit jong ka Assam excise maba Assam excise montage hak por phirung phimi na Assam ki check bhai gani ki movement of vehicles te hapring ka intercept hapring gajing le vehicles se jong ki sa jong ki intercept ko katro ka bakit ki labels ni ka kya ka kit ki labels mat ki ki bata ki binor te kumde ka kya ke te hadim ki la ban kem ka katro bakit ki ta ki illegal counterfeit labels ki sa kem yo driver pat ki sia ban wan jing te pnia chang ka jing don jong ni ka